Musibah, itu penipu, sampean kena hipnotis. Saya tolong situ jangan takut. Jangan katanya ini cerita polisi tidak ada minta nomor-nomor, suruh kirim-kirim begini. Di counter ini sudah ada 10 orang lebih saya tolong. Ini terakhir sampean. Jadi sampean nggak usah kirim. Ngerti nggak? Katanya kan diganti katanya kan? Saya lihat dari sampean mukanya teh udah ini. Gak ada orang minta pulsa segini banyak 100. Ngerti nggak? Iya, Pak. Sekarang hampir enggak, saya tanya, HP sampean mana? Hah? Enggak apa-apa udah, Pak. Enggak, ini saya tolong sampean nggak apa-apa bener. Ini sampean nanti kena lagi. Nanti kena lagi itu, hipnotis itu jangan. Nanti sampean ini ditelepon saudara sampean kena musibah, kantor polisi, di rumah sakit, itu jangan. Loh. Itu teman. Teman itu mesti ini kamu kena hipnotis. Kalau kamu nggak percaya, kamu harus sadar. Saya kasih tahu, sadar nggak? Nggak ada. Nggak sadar gimana kalau situ sampean nggak dikasih tahu. Kita berapa katanya? Di 100. Oh, jangan terusin. Saya nih tolong orang ini banyak di sini. Kalau orang sudah beli pulsa 100 sampai 500 ke atas, udah saya curigain orang itu kena hipnotis. Orangnya mana Saya nih selama buka counter paling banyak orang beli pulsa dengan saya 600.000, itu juga orang bule. Ya, kalau untuk orang kita yang apalagi maaf ini bukan kita jengkalin enggak ya. Penampilan Anda minta 100 sampai 400.000, aku itu kejanggal. Janggal. Sampean belum sadar ini karena sampean masih sampean belum sadar. Dari tadi udah saya kencang suara saya, makanya sampean itu saya pukul supaya sadar. Kasih minum. Iya, ada yang menurut saya. Iya kan? Katanya minta saudaranya kecelakaan. Iya kan? Sekarang juga ada yang mantau saya. Nah, ada yang mantau. Iya. Itu sampean sudah kena hipnotis, tidak ada yang mantau. Tidak ada yang mantau. Itu prasangka Anda. Enggak. Sampean itu jangan takut, ya. Nggak ada takut polisi, mana nggak ada polisi yang minta pulsa begini. Nanti kita pinjarin juga polisi yang minta pulsa begini. Tidak ada. Ngerti nggak? Ini nih penipu. Hipnotis dari handphone. Saudara Anda kena musibah. Ini kalau sampean mau saya tolong. Saya suka dibeli banyak begini. Cuman nanti sampean yang susah. Saya senang saya beli begini banyak. Cumannya saya tolong sampean ini. Ngerti nggak? Iya, Pak. Pernah ada orang gedung situ sampai 3 juta lebih kena juga. Tapi sesudah kemari sudah habis, dia baru kemari. Makanya saya pengalaman tentang beginian. Jangan Anda layanin ini. Tapi kalau sampean bilang dipantau itu salah. Nggak ada yang mantau. Itu sudah masuk hipnotis dia sudah masuk. Jadi sampean ini ketakutan, seperti ketakutan cepat-cepat mau beli kan? Sadar. Benar. Bisa. Iya, tapi sampean masih bingung wajahnya masih. Saya pandangan mata sampean itu udah kena hipnotis dari tadi saya liatin. Cuma saya tanya mata sampean sudah berubah. Halo, Bu. Saya udah lagi pusing, Pak, Dari pusing kan, pusing dibikin dia kan. Malam ya, pusing banget. Jangan ladenin. Namanya HP sampean mana? Ini lagi jual ngelepon orangnya. Ini maaf, biar saya yang ngangkat sini. Saya ngangkat. Kasih. Tidak apa-apa, ini polisi juga nggak apa-apa dia nelpon saya. Saya ini biar polisi juga saya yang nelpon, tenang aja. Halo, selamat siang, siapa ini ya? Ini siapa? Saya tanya. Sampean siapa yang nelpon kok? Siapa sampean yang nelpon kok nanya saya? Saya polisi gitu. Teman kamu siapa namanya? Anda jangan mengada-ngada, ini sampean hipnotis. Udah diem dah, pokoknya matiin aja. Ini kamu nggak usah layani dia ya. Kamu nggak usah layani dia, ya. Jangan. Jadi nggak usah layanin. Nggak usah takut lah. Nggak usah layanin dia. Nggak usah takut. Tuh kan, sampean nangis kan. Berarti kita ikut sebenarnya. Iya. Ya, ini kamu nggak usah layanin dia. Nggak usah layani dia ya. Jangan takut, emang kamu kenapa gitu? Coba sadar nyebut astagfirullahaladzim. Nyebut. Tapi situ udah kena belum? Situ udah beli belum? Udah. Berapa banyak? Banyak. Banyak kan? Tuh kan, berarti udah kena banyak dia. Dari kemarin dia ini.
Ini makanya saya tolong dia ini kalau nggak habis lagi dia. Berapa duit semua nih? Ini baru sini, Iya. belum lagi yang ini. Belum lagi yang sudah kemarin. Jadi dari kemarin ini wajah dia ini, muat matanya tuh nggak aneh. Mama buser loh. Ada Ini mau bingung. catat. Kasih Habis kasih dia minum. ini. Kamu udah berapa banyak habis bikin dia ini? Udah berapa ribu udah? 3.000 lebih. Astagfirullahaladzim, 3 juta lebih. Lihat nih. Ini orang kena hipnotis nih ya, 3 juta. Ini masuk dunia maya nih, saya bikin nih kamu. Iya, bilangin. Ini saya masukkan ini. Kamu kena 3 juta lebih. Nomornya catat tuh, nomornya. Terakhir kamu ini ya. Nih, saya tolong ini makanya kalau saya pengalaman di counter ini. Coba udah 3 juta lebih. Dia baru sadar saya pukulin dari tadi ya. Dia tadi mau pergi lagi, mau saya marah, dia mau pergi, saya tahan dulu. Tuh ya kan baru sadar dia. Baru sadar ini dia. Astagfirullahaladzim. Dia bisa nyebut dari tadi dan kemarin juga bisa nyebut kalau tidak ada yang menggugah dia. Ya kan? Allah, tolong bantu saya gitu, minta pertolongan yang kuasa. Ini udah kena duit dia habis. Makanya saya tanya dia dari tadi, setiap orang beli 100.000 di atas 500 saya akan tanda tanya. Nah, di sini itu bukan orang satu, orang 10 lebih saya tolong. Dia banyak nih disangkanya. Iya, ini dia terus dari kemarin dia kebingungan. Sebenarnya Ah, saya juga nggak ini apa namanya, coba kamu sadar lah, ingat dah ya. bukan duit saya juga, saya Minjem kamu kan? Lah itulah dia. susah Ah, pinjam, udah kena kan? udah ngomong segini saya lakuin, dia minta nambah lagi. Iya, kamu kena hipnotis, tidak kau sadarkan, nggak kamu sadarin itu. Bukan kamu aja yang kena, ini banyak yang kena. Tapi kamu seharusnya udah terakhir kemari. Setiap makanya. Rencana mau beli lagi nih? Ini rencana mau beli lagi, saya tahan dia. Kamu siapa? Aku bilangin. Kamu beli begini banyak, Pak. Saya mau beli pulsa 100, 400. Saya tanya, kamu ini bukan saya senang dibeli, saya bilangin. Saya pengalaman. Kalau orang-orang kayak tampilannya orang-orang kayak begini, maaf ini bukan saya menjengkali rezeki orang. Iya. Orang kayak kamu ini di atas 500, saya tanda tanya. Bukan saya ini saya mau tanda tanya buat siapa? Katanya buat saya sendiri. Tadi nomornya. Kalau buat kamu sendiri, tadi dia mau bohong saya. Nah, dia nomornya ada nggak tadi? Enggak, tadi dia mau bohong saya kan, katanya mau buat adiknya, kakaknya. Ya udah nggak apa-apa kalau kamu buat. Kamu sadar nggak aku bilangin? Sadar katanya. Tapi kulihat matanya kayaknya kosong mata pandangannya. Kosong pandangannya. Wah, bantu saya, wah. Iya. Ya mau gimana? Terus gimana nih? Gimana sih? Kalau duit lagi mau pulang juga. Tapi mau gimana kamu?